Hei whakapuaki mai i ōna whakaaro ki ngā take tōrangapū o te wā, ka whakawhiti atu tātou ināianei ki Te Ururoa Flavell, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori i te rohe o Te Waiariki. Te Ururoa, tēnā koe. Kia ora ra, Scotty. He aha koia pū ngā tino whakamārama mō te kaupapa nei mō Whānau Ora? Ā, i te, i te tuatahi kua i puea mai ai i runga i te āhuatanga o te whakaaro o Tariana, ā, pēnei tāna e kōrero nei, e hia kē nei nā miriona tāna, tāra kua whakapauhia e tētahi atu ki runga i a Ngāi Māori, ko tā mātou ke kī nei, tukuna mai, homai te pūtea ki a Ngāi Māori, mā mātou anō rā e whakahaere te pūtea, ā, e tika ana, ā, hei whakapau werawera, ā, i runga i a Ngāi Māori. Ka tahi. Ka rua, ā, kua puta i runga i te whakaaro, ā, kua tae ki te wā kia kaua e waiho mā ngā tari o te kāwanatanga tātou e tohutohu, engari me kī, kia hoki rā anō te mana, ā, whakahaere, ā, ā-whānau nei ki roto i te whānau. Reira, arā anō ōna kōrero, engari koinei kei, kei, kei reira tonu te pūtake o te kōrero. Nō reira, mā te Māori anake te kaupapa nei? Ā, ehara, koira te kōrero, ā, ko te, tuatahi, ko tōna ingoa, whānau, ā, whānau ora, ka tahi, ka rua, ā, ko te pūrongo kua tuhia e, e Ahorangi Meihana, ā, Jury, me tana kāhui, ā, kua puta nā runga i tana haere i te mata o te whenua ki te kōrero i ki a Ngāi Māori, ā, ko tana pūrongo kua whakahokia mai ki roto i ngā ringaringa o Tariana, ā, ka mutu, ko nāna anō rā i tuku ki ngā minita o te kāwanatanga. Āe, kei tōna pūtake ko te titiro ki te ao Māori, He painga anō rā mō ētahi atu, engari kai tōna pūtake me kī, he whakaaro Māori, ko tōna hiahia kia riro mā, mā, mā tāua, mā tātou anō rā tēnei kaupapa e tuku ki ngā whānau o Aotearoa whānui tonu. Nō reira, e kī ana koe ka wātea te kaupapa nei ki a tauiwi mā, inā rā koa, ko, koira te whakahau a te Pirimia, nē, me wātea ki te katoa ahakoa ko wai. Ko tā, ko tā Tāriana e pēnei ana tana, tā Tāriana, i hangaia mai ai i roto i te āhuatanga o te ao Māori, mō te ao Māori, mēnā he painga anō rā ki ētahi atu, ah, koina te mutu, e painga anō rā mō, o tērā. Engari, kia kaua e, me kī, e whakakao mai i ngā hiahia, i ngā tūmanako katoa mō te motu whānui tonu. He, he mea whaka, whakaiti tērā i te āhuatanga o, o te kōrero, a wētahi atu, ā, kai, kai tēnā hoa hapori, kai tēnā hapori. Ko tā mātou e kī nei, ko tēnei pūtea, ko te pūtea ka, ka riro ki te, ki tēnei kaupapa o te Whānau Ora, ka whakapauhia ki runga i a Ngāi Māori. Mō wētahi atu, mā te kāwanatanga tonu tērā e whakarite. Te pūtea nei, neke atu i te kotahi piriona tāra, e tika ana tērā? Ā, konei te kōrero kua puta i tētahi wāhi, tētahi hui, engari kāore anō kia, me kī, kia whakatauhia e te, e te Minita mō ngā take pūtea, mō te, e te Pirimia rānei, ā, nō nā tata nei, nō te wiki kua hipa ki tukuna atu ai te, te pūrongo ki te, ngā kāhui Minita, i tēnei wā kei te whiriwhirihia e rātou, ā, kātahi, tōna, tōna, ā, ā, tōna pūtea, kātahi tōna painga me kī mō te ao Māori, tōna painga rānei mō te ao, mō te, mō te, mō te, mō te whānui, mō te motu whānui tonu. Nō reira, arā anō nā pātai e rī tonu ana. Te Ururoa, he wā poto noa iho e toe ana, āhea te kaupapa nei i whakatinanatia ai? Ko tōna tūmanako ka puta te pīpiri o tēnei tau, tōna tikanga, tōna tūmanako. Engari, wai ka hua, wai ka tohu, kai roto i ngā ringaringa o te kāhui minita, ā, ka mutu, kai, kāore he mutunga mai o ngā hui i waenganui i a Tariana, i a Pita, ā, me ngā kāhui minita me te Pirimia, i a, i a mātou, i a, i a rātou anō hoki e wetewete nei i te hōhonutanga o tēnei kaupapa. He kaupapa nui e hoa, ā, te tūmanako ia ka puta ā te, me kī, ā, ā te wā o Matariki. Kaupapa tino nui tika tau e Te Ururoa, pai tonu te korero ki a koe e hoa, kia ora ra. Kia ora ra.